السلام عليكم، بونجور تو الموند، مرحبا بكم في القناة ديالي. دونك دابا غنبدا غنخدم معكم هاد البوني، هاد الطاقية. غادي نحتاج 4 الالوان ديال الصوف. il va nous falloir 4 pelotes, 4 couleurs. alors je viens débuter mon travail avec le nœud magique. يعني دابا غادي نبداو بهاد الغرزة العجيبة هادي. لاحظوا مزيان كيفاش غندير ليها هكذا، ونخرجوا الخيط من الوسط على الطريقة. دابا غنطلقوا ثلاثة الغرز، وما تطلقوش هذاك الخيط الصغير كما تلقاه. دونك فوالا، يفو با لاشي لو بتي فيل كي مريست دو ديبي، اي سولوي لا جو دو بيان لو سيري انتر مي دوا. دونك جو في مونتي 3 ماي ان لير بور ديبوتي مون ترافاي. صافي، نطلعوا ثلاثة الغرز على الطريقة. ودابا في هاد الدائرة غنخدمو تسعة ديال الأعمدة، تسعة، ومن بعد نسدو هاديك الدائرة ديالنا. دونك جو في ترافايي دون سو سيركل نوف بغيت، اي ابخي جو غوفير مون سيركل. فوالا، جو في كومونسي. il faut tenir ce fil là, d'accord, il faut pas relâcher, et je vais l'intégrer, voilà, je vais l'intégrer dans mon travail pour obtenir une bonne finition. Je vais, voilà, je vais le mettre à l'intérieur de mon travail, je travaille par dessus. On خدم فوق هذاك الخيط اللي عندنا باش تجينا الفينيسيون زوينه. نخدمو تسع اعمده دابا. وشوف هو هذاك الخيط اللي بقى لنا صغير، راه دخلتو في الخدمه. صافي، نخدمو تسع اعمده ديالنا. فوالا، نوف بريت. اون طراي اون بريت كوم سيسي. يعني كنخدمو هكذا العمود على الطريقه حتى نحصلوا على تسعة. تسعة، هنكمل تسعة. دابا غنجر هاد الخيط هذا الصغير اللي بقى ليا، وهو اللي نزير به الدائرة. دونك جو في تيغي سو بتي فيل كي مو ريست بور فيرمي مون سيركل دو سيت فاسون، اي جو ريبرون ما ماي بور فيرمي mon rang à la troisième maille en l'air précédente. Voilà. Donc je vais monter encore 3 mailles en l'air. Toujours après chaque rang, avant de débuter, je travaille 3 mailles en l'air. Donc je viens maintenant couvrir mes 3 mailles en l'air précédentes par une bride en relief avant. De cette façon, d'abord on dit que c'est le rose qui n'est pas le on va le forum à la tariqa. On va le d'abord pour le ras de la moelle. Avec la moelle de moelle, on va le ras de la غرزة بغيت نخدمو عمود. دابا عندنا تسع أعمدة، إذا غنجيو الرأس ديال داك العمود في ديك الغرزة ديال الرأس ديالو، غنخدمو عمود ياك، ونعاودو نرجعو لونيت هو هداك اللي خدمنا في الرأس ديالو ونغلفوه. مرة نخدمو رأس، مرة ونغلفوه، نخدمو رأس بوحدو عاوتاني نرجعو باش نغلفوه. دونك maintenant je viens travailler à la tête de la bride suivante. Je travaille une bride et je retourne pour envelopper la bride en relief. Alors, je travaille à la tête de la bride suivante. Une fois, je travaille à la tête et après, je retourne pour l'envelopper en bride. Bride en relief. Maintenant, je dois la couvrir en bride, voilà, par une bride en relief avant. Alors, une fois, je pique à la tête de la bride et une fois,
Je retourne pour la couvrir. La même bride, celle que je pique à sa tête, je reviens pour la couvrir par une bride en relief avant. J'espère que ça sera clair pour vous. دابا هكذا غنضربو في غنخدمو عمود في الرأس ديال ديك هاد العمود اللي عندنا. مرة كنخدمو في الرأس ومن بعد كنرجعو وكنغلفوه داك العمود. نكمل الدورة ديالي كاملة. انا نخدمو في الرأس ديال العمود موالي، ها هو العمود، هو هذا، نخدمو في الرأس ديالو عمود ونعاودو دابا ننزلو ليه ونغلفوه. فوالا، ناخد تاني الخيط ونزل ليه، ندير الكروشي من تحت العمود ونعاود نخرجو هكذا، نخرجو تاني من الفوق ونخدم. دابا هادي كتسمى كنغلفوه من الأمام ونخدمو العمود ديالنا عادي. عاوتاني في الرأس ديال الموالية، العمود الموالي، نخدمو في الرأس عمود ونرجع ليه باش نغلفو. يعني كنخدمو في الرأس ديالو ومن بعد كنعاودو ناخدو الخيط ونعاودو نغلفوه، نرجعو نغلفوه. جو ترافاي على تيت دو لا بريد بروشين، لا بريد سويفونت. جو ترافاي فوالا à sa tête et je reviens, je retourne pour l'envelopper par une bride en relief avant. Alors j'ai fini mon rang, je ferme sur la troisième maille en l'air mon rang. D'abord on se doit le rose tel et le rose lit la net lata ou à tous lata hado mais comme quand se doit faire des emails had le rose lit la net comme quand se doit faire sa tardienne. Donc toujours toujours pour tous les rangs je ferme mon rang sur la troisième maille que je viens de monter maintenant. Donc chaque trois mailles je ferme à la troisième, d'accord, pour chaque rang. Donc maintenant je refais la même chose. Je vais travailler à la tête et je viens l'envelopper. La suivante à la tête, de la bride suivante. Maintenant, je suis en train de faire des augmentations, d'accord? C'est pour ça que je pique deux fois dans la bride. Une fois à la tête et une fois je l'enveloppe pour obtenir deux brides. Donc je suis maintenant aux augmentations. دابا حنايا بدينا في التزايد، داكشي علاش كنخدم في الراس ديال العمود وكنخدم العمود، يعني باش يتزادوا لنا دوك الاعمده، حيت كنزيد التزايد دابا باش كنوسعوا داك الطاقيه ديالنا. يعني ها هي وحده في الراس، نرجعوا نغلفوها، نغلفوا العمود، نخدمو في الرأس ونعاودو نرجعو نغلفو العمود، نفس العمود اللي خدمنا في الرأس ديالو. vous enveloppez la même bride. voilà. une fois je travaille à sa tête et une fois je l'enveloppe. Voilà, j'ai fini mon rang. Je ferme. D'abord, je vais travailler la dernière bride à la tête. Et je reviens pour l'envelopper. Et je ferme mon rang, comme d'habitude, sur la troisième maille en l'air. Ça fait une petite salita. حنا وصلنا 4 سنتيمتر. دابا غادي نغير اللون ابري زاتر اريفي ا 4 سنتيمتر. دونك جو دو شانجي دو كولور. دونك il faut obtenir 4 سنتيمتر pour chaque couleur.
Même le vert, si j'obtiens 4 cm, ça y est, je change la couleur. يعني كل 4 cm كنغير اللون. دابا وصلنا 4 في هذاك الازرق. دابا غنديروا الاخضر. تاو نخدموا 3 ديال الدورات، الدوره الاولى والثانيه والثالثه، ونغيروا اللون. يعني 3 دورات كتعطينا 4 سنتيمتر. دابا نطلقوا 3 الغرز ونعقدوا الخيط ديالنا. فوالا جو دو اتاشي مي فيل que mon travail ne s'ouvre plus et je coupe le bleu, je n'en ai plus besoin. Voilà, et je refais la même chose, encore les augmentations. Faut bien tenir les fils et je commence encore une fois à la tête de la bride et je reviens la couvrir. C'est la même chose. Donc نخدمو في الرأس ونرجعو نغلفوها، نرجعو لها هي نيت ونغلفوها. فوالا جي ترافايي لا تيت دو سيت بريد، ابخي جو غوفيان لونفلوبي لا ميم بريد، اي جو فيان لا كوفغيغ باغ اون بريد اون غولييف افون. جو غوفي لا ميم شوز بور تو مون رون، جو بيك ا لا تيت de la suivante et je reviens l'envelopper, la tête et je reviens envelopper, tête enveloppée. Voilà, c'est ça. Je vais, voilà, pour tout le rang je vais faire la même chose. Je pique à la tête. D'abord on dirait le ras, c'est là l'amout, attendez, je vais enlever l'amout une nouvelle fois. رأس ديال العمود في الرأس ديال العمود الموالي ونغلفوه حتى نكملو الدورة ديالنا كاملة. وتاني نخدمو في الرأس ونغلفه. انا كملت الدوره ديالي. دابا غادي نحسب شحال عندنا ديال الغرز، يعني خصني نوصل 80 غرزه. دونك maintenant je vais compter mes brides. il faut avoir 80 brides d'accord pour finir les augmentations. Il faut obtenir 80 brides. Donc je vais commencer à compter, mais je ne vais pas inclure les 3 mailles en l'air, je ne vais pas les compter. Donc il faut avoir 80 mailles. ما غنحسبوش هذوك الثلاثه الغرز اللي كنطلعوا بها، نحسبوا غير هاد الاعمده. خاص يكون عندنا 80 عمود، 80 ديال العمود صافي وبركه علينا من الزياده، ما نبقاوش نزيدوا دابا. دونك maintenant j'ai fini les augmentations, je vais travailler maintenant autrement, je vais travailler d'une autre façon. Vous allez voir comment. Je vais travailler une bride arrière, une bride en relief arrière, une bride en relief avant. دابا غنخدموا هكذا. دابا غنبدلو الخدمة ديالنا. دابا غنجيو غنخدمو هادي، نغلفوها من الخلف على الطريقة، غرزة من الخلف، عاوتاني ناخدو الخيط ونغلفو الغرزة الموالية، العمود الموالي نغلفوه من الأمام، مرة من الخلف مرة من الأمام. ها هو هدا راه مخبي هنا العمود. دابا نغلفو من الامام. دابا هادي اللي كتكون غارقه بحال هكذا كتسمى من الخلف مبيناش، واللي كتكون بومبي كتكون منفوخه كتكون من الامام.
دابا من الخلف غنغلفو العمود هكا، كنديرو الكروشي من فوق هكذا، كنخرجو الكروشي من الظهر هكذا، ندخلو هنا ونخرجوه من على وجه التوب، على وجه يعني داك البريد، وندخل هكذا نضغطو على هذيك لابغيت هذيك العمود، ونخرجو الخيط ديالنا على الطريقة. حنا عندنا ثلاثة الغراز، ونخدمو بغيت ديالنا عادي، عمود ديالنا عادي، ندخلو من جوج، نعاود ناخد الخيط ونعاود ندخل من جوج، نعاود تاني ناخد الخيط. دابا غنغلفو من الأمام بحال هادي غادي. دابا من الأمام نجيو من تحت هذيك العمود، ندخل الكروشي، نهز العمود هكذا، ناخذ الخيط وندخل هكذا ثلاثة الغرز، ندخل من جوج، نعاود ناخذ الخيط وندخل عاوتاني من جوج. صافي هذه خدمة نكمل بها في كل شيء. دونك مانتنو جو فيان ترافايي اون بريد اون ريليف اريير، اون بريد فوالا. Je ne travaille pas sur les mailles. Je travaille derrière les brides. D'accord? Ce n'est pas les mailles qu'on a. Donc, une bride en relief avant. Et je vais finir tout mon bonnet comme ça. Une bride en relief arrière. Voilà. Je vais écraser ma bride avec mon crochet, voilà, et je le ressors derrière un jeté. Il est sur ma bride, un jeté, je tire mon fil, j'obtiens trois boucles, un jeté, je passe entre deux boucles, un jeté, je prends les deux autres, j'ai fini mon rang, je ferme à la troisième maille en l'air. صافي انا كملت هذا العمود الاخر، دابا نسدو في الغرزه الثالثه بحال اللي موالفين. دابا نطلعو ثلاثه الغرز بحال اللي موالفين 3 مايو اون لير كوم دابيتود، اي جو فيان ريفير لا ميم شوز، جو في ترافايي بور شاك كولور 3 ران، دونك 3 ران سا مي في 4 سنتيمتر. Et ensuite, je dois. Ensuite, je change de couleur. Donc là, il me restait un rang pour obtenir 4 cm. Donc 3 rangs, j'ai dit, pour chaque couleur. Et je change la couleur une autre fois. Une bride en relief arrière. Une bride en relief avant. Celle qui est devant, je la travaille devant. Celle qui est arrière, je la travaille derrière. D'accord? Donc, on va les laisser à leur position. On va rien changer. Nous allons procéder comme ça jusqu'à la fin de notre rang. Voilà. Une bride en relief arrière. Kandiro bhal star li kan fat. Yani wahda amoud mughallaf hakda kandiro fi l'amam w wahed fi l'khalf. هذاك اللي امام كنخليوه امام، كنعاودو نخدمو فوقو امام، واللي خلف كنخدمو فوقو في الخلف. صافي انا حصلت على 4 سنتيمتر، غنكمل هاد الدوره ديالي كامله، نسدها ونغير اللون. نغير اللون ديالنا، نطلعو ثلاثة الغراز بحال لي مولفين 3 مايو اون لير. il faut bien tenir la laine blanche la nouvelle voilà le nouveau fil, il faut bien le tenir. Et ensuite après avoir travaillé 3 mailles en l'air, je viens fermer, attacher mes deux fils et je coupe la couleur verte.
Voilà, je n'en ai plus besoin. 3 mailles en l'air et je refais la même chose qu'avant. 3 lignes. Voilà, comme ceci. Je vais travailler 3 lignes et changer de couleur. Une bride en relief arrière, une bride avant, arrière, avant, arrière, avant. Après la deuxième ligne, après la troisième. Donc, il faut obtenir 3 rangs. Ça fait un chadmo hakda rose min al-khalf, mughallafa, atini mughallafa min al-amam. حتى نكملوا ثلاثة الأسطر ونسدو دوك ثلاثة الأسطر نسدو الثالث نغيرو اللون عاوتاني بحال اللي درنا في الأول في الخضر كنعاودو نفس الشيء. أنا دابا كنبغي نعاود معكم باش تفهموا مزيان وصافي. ملي كنكملو هكذا هاد الخدمة بهاد الطريقة وصلنا ل 4 سنتيمتر. نخدمو هاد الاخرى ونسدو. فوالا دابا نبدلو الخيط ديالنا نغيروه ونخدم كاش الخيط. جو شونج لا كولور دو مون فيل 3 مايو لاخ. جو فيان اتاشي mes deux fils bien comme il faut, je coupe le blanc, voilà, et je travaille avec le bleu ciel, une bride en relief arrière, une bride avant, donc 3 rangs comme d'habitude. Une bride arrière, une bride avant, une bride arrière, une bride avant. 3 lignes. Et passer à la couleur suivante. Ça fait une chatmo hakda et tlata. On va nghir le loun. Tlata dial astor. Dabar khdem tlata dial astor. Bach nhasslo à 4 cm. Ou nghir le loun. Ça fait. On va nsed tzorda talita. Bhali moulfin. 3 غرز دابا ما غنديروش 3 غرز غنغيروا اللون. فوالا جو شونج لا كولور انكور اون فوا 3 مايون لير اتاشي ناخذوا الخيطه ديالنا ونخدموا. دابا نخدموا بهذاك الخيط الازرق يعني الغامق. فوالا et maintenant je travaille avec le bleu marine. Avec la couleur bleu marine, 3 mailles en l'air, je refais la même chose pour les 3 rangs suivants. Alors, une bride en relief arrière, une bride en relief avant, toutes mes 3 lignes. D'abord, je vais مغلف من الأمام. عمود مغلف من الخلف والامام. دابا الامام عاوتاني خلف حتى نكملو الثلاث اسطر ديالنا. صافي كنعاودو هكذايا. وفاش غنعبرو هذاك يعني التقليه ديالنا خاصها تكون فيها 20 سنتيمتر ديال الارتفاع. Donc il faut obtenir 20 cm de hauteur pour le bonnet. Voilà, mon bonnet commence à se fermer. Il commence à se former, comme vous le voyez. Alors 4 cm, je change la couleur. Ça va être le taqiya ديالنا بدات كدور دابا بوحديتها. شوفوا كيفاش تجمعات دابا من سالينا داك التزايد ولات كتجمع بوحديتها. نخدموا الخضر عاوتاني نفس الشيء. عمود مغلف من الخلف، une bride en relief arrière, une bride en relief avant pour les 3 rangs. مغلف من الامام. صافي نكملوا ثلاثه الاسطر بحال اللي موالفين.
دابا غادي نبدل، غادي نغير دابا في هذا السطر الاخر، غنغير النمره ديال الكروشيه الابره، غنغيرها ب 3.5 مليمتر باش تجيني هذيك البوند وداك الدور على الراس. فاش نحط الراس كتجي مزيره، ما كتجيش بحال الطاقيه، خاصها تكون شويه مجموعه مزيره على الطاقيه. دونك جي شانجي مون كروشي، جو لي ايشانجي بار ان دو، نورمالمون جو ترافاي افون افيك ان كروشي دو 4 مليمتر، مي maintenant je l'ai changé par un autre de 3,5 mm pour avoir une bande plus serrée. Il faut qu'elle soit un petit peu serrée plus que le bonnet. Et je travaille la même chose jusqu'à la fin de mes 3 rangs. Ça fait la salite, c'était une fois la salite. Je ferme. Voilà, je ferme à la troisième maille. Sur la troisième maille en l'air. Maintenant, j'ai tout fini. Je vais couper mon fil pour coudre le reste de ma laine. Voilà. Je vais mesurer. D'abord, on a bon, je vais faire tout la chaîne de centimètres. Mzien. Alors, j'obtiens 20 cm. C'est très bien. De hauteur. Maintenant, je vais avoir besoin d'une aiguille. Et pour les lignes qui me restent là vite, je vais vous montrer comment obtenir une bonne finition avec juste avec l'aiguille. Tout d'abord, je vais fermer mes fils à l'intérieur de mon bonnet avec des va-et-vient, mais sans toucher la face du bonnet. Donc il ne faut pas appuyer fort, il ne faut pas... Faut pas coudre plus fort, voilà, pour ne pas sortir le fil à l'intérieur de mon bonnet. Et maintenant, je viens fermer les fils qui me restent, voilà, à l'intérieur du bonnet, pour obtenir une superbe finition. Mais essayez de ne pas sortir le fil sur la face du bonnet, d'accord, et que il faut fermer sur chaque couleur la même. Donc je ne vais pas venir fermer le blanc sur le vert et un mélange de couleurs. Voilà, je ferme comme ceci avec des va-et-vient. Ça fait un petit peu de barrette que le monde a un petit peu de long dialogue. نقاو نجيبو هكدا ياك. ودابا نوريكم هنايا هاد الحفره هادي اللي بقات لي هنا، غنخدموها بواحد الغرزه باش تولي بحال البوني هادي اللي بقات لي هنايا. دونك فوالا بور سو كرو جو في فو مونطري كومون لو ترافايي. دونك جو في فير ان بوين شينيت افيك مون ايغوي، جانفيل مون ايغوي. فوالا de cette façon, et je travaille un point chaînette.